Untuk stok Avanza Transmover kita di sini bervariasi, ada warna putih, ada warna hitam, ada warna silver juga ya. Nah, jadi teman-teman kalau nggak senang warna abu-abu boleh bisa pilih warna silver. Kalau warna silver nggak suka boleh warna putihnya. Kalau warna putihnya nggak suka juga ada warna hitamnya. Jadi seperti itu ya. Untuk pemilihan unitnya teman-teman tinggal dipilih aja karena pajaknya hidup, surat-suratnya kita lengkap, platnya sudah putih dan bergaransi mesin 3 bulan. Jadi seperti itu. Untuk info lebih lanjut, teman-teman langsung aja hubungin kontak gua di bio. Cukup sekian dari gua, terima kasih.